Bu ne süs böyle? Herhalde bütün hayatın boyunca bugünkü kadar ayna karşısında kalmamışsındır. Pek de güzel oldun. Aman abla! Gelecek misafiri bayağı merak etmeye başladım. Sabret, görürsün. Devlet sırrına döndürdüm bu işi. Resmen evlenme teklifimi yapacak. Elbette! Alev Hanım, sizi biri görmek istiyor. Geldi! Affedersiniz! Alev Hanım mı? Evet, Size gönderdiler efendim, Ferit Bey'den. çok teşekkür ederim. Aman baba, ne biçim kravat takmışsınız öyle? Nesi var? Anne, böyle bir günde giyecek başka elbisen yok muydu? Değiştir ne olursun, lacivertini giysene, hadi! Sonra saçlarını yana tarasan daha çok yakışıyor sana. Fesubhanallah! Ayol görücü bana mı geliyor? Olsun! Üzülmeyin amca, Ferit'i kurtarmak için elimden geleni yapacağım. Ben de annesini kurtarmak için elimden geleni yapmıştım ama... ...ne çare ki ölüme karşı gelinmiyor. Ah! Üstelik bugün onun en mutlu günü. Sevdiği kıza evlenme teklif etmeye gidecekti. Ne yapacağız şimdi? Bana kalırsa her şeyi açıkça söylemeliyiz. Neymiş o söyleyeceğiniz şey? Ne haber doktor? Nasılım? Bu haliniz de böyle, ne var Allah aşkına? Ha, benim mi bu? Evet Ferit. Yahu Necdet, Allah aşkına göster doktorluğunda esaslı bir öksürük ilacı yaz. Yoksa kızcağız öksürüklü tıksırıklı bir ihtiyarla evleniyorum zannedecek. Bir şey var sizde. Maalesef Ferit, ciğerlerinden birinin faaliyeti tamamıyla durmuş. Sen ne söylediğinin farkında mısın? Merhaba Alev. Merhaba Necdet. Girsene. İyi geceler efendim. Hoş geldin doktor. Hoş geldin oğlum. Hoş bulduk efendim. Otursana şöyle gel. Müsaadenizle Alev'le biraz konuşmak istiyorum. Tabii. Elbette konuşabilirsin. Beni Ferit yolladı. Hasta mı yoksa? Hayır. Sadece senden özür dilememi söyledi. Vazgeçmiş evlilikten. Ama... daha dün... Biliyorum Alev. Nasıl olur? Haklısın üzülmekte. Zor bir durum. Hayır, inanamıyorum. Ferit bu kadar kötü olamaz. İnan ki ben de çok üzgünüm. Fakat gerçek bu ki... Ferit bir daha gelmeyecek. Hayır! Hayır! En mutlu olduğum, senden en dop dolu olduğum bir anda bunu bana nasıl yaparsın Ferit? Birden bu acı boşluğa nasıl bırakabilirsin beni? Nasıl? Nasıl? Sensizliğe dayanamayacağımı bilmiyor muydun? Cevap ver! Söyle! Yalan değil mi gelmeyeceğin? Seni ömür boyunca bekleyeceğim.
Son nefesime kadar bekleyeceğim. Son nefesime kadar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim. Hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız Sağ doktor bey? olun, siz nasılsınız? Buyurun. Rica ederim. Buyurun efendim, buyurun. Şansınız var. Sanatoryumun en güzel odasını size tahsis ettik. Cidden talihlisiniz delikanlı. Evet, çok talihliyimdir. Ferit oğlum, göreceksin bak, kısa zamanda hiçbir şeyin kalmayacak. Merak etme. Böyle durmak yakışmıyor sana. Kendini koyvermemelisin Ferit. Maksadın bizi üzmek mi? Şu aslan gibi vücuda hangi hastalık dayanır? Üzmeyin kendinizi benim için. Kuvvetim hastalıkla savaşmaya yeter mi bilmem ama... ...merak etmeyin. Kaderime boyun eğecek kadar gücüm var. Bu kadar üzülmemelisin amca. Elde mi? Ama kendinizi hasta ettiniz. Şimdi de kımıldamamanız gerekirken sanatoryuma gitmeye kalkıyorsunuz. Ne yapayım? Aklım orada. Evet, aslında mühim bir gün. Tedavilerimizin neticesini bugün öğreneceğiz. Ama ben nasıl olsa oradayım. İnşallah size de müjdeyle döneceğim. Ay inşallah. Çabuk gel evladım. Teşhisiniz nedir üstadım? Sizlerle aynı fikirdeyim. Maalesef hastalık öbür ciğere de sirayet etmiş. İnanın elimizden geleni yaptık. Ama bizlere hiç yardımcı olmadı. Adeta iyi olmak istemiyor. Bilhassa bu hastalık, bilirsiniz. Emin misiniz doktor? Hiç ümit yok mu? Maalesef. Siz de doktorsunuz. Mikrop iki ciğeri de tamamen sarmış. Anlıyorum. Daha ne kadar ömrü kaldı dersiniz? Çok çok 5-6 ay. 5-6 ay mı? O da kendine iyi bakarsa. En yakın arkadaşımı, en sevdiğim insanı kurtaramadıktan sonra ne faydası var doktorluğumuzun? İsyanınızı anlıyorum ama metin olmalısınız. Kader, elden ne gelir? Şimdi nasıl vereceğiz bu acı haberi Feride?